Nesa nawr, nawn ni edrych ar sut i ddatrys hafaliadau differol Llinol Trefn 2. Felly fan hyn ni'n gallu gweld mae gyda ni hafaliad differol a d2y dx squared plus b dy dx plus cy yn haflu 0. Cwbl o bethau fan hyn sy'n bwysig ein bod ni'n nodi. Hynny yw, yn gyntaf ni'n gallu gweld mae fe'n trefn 2 gan mae'r ail differiad yw'r differiad mwyaf sy'n ymddangos yn yr hafaliad differol. Mae gyda ni gysonion a, b a c fan hyn o flaen pob term. Ac ar hyn o bryd, mae'r hafaliad differol pob tro yn mynd i fod yn haflu 0. Felly ar gyfer hafaliadau differol o'r fath yma, mae'r ffordd ni'n mynd i fynd ati i ddatrys nhw yn mynd i fod yn debyg iawn pob tro. Felly peth cyntaf ni'n mynd i fod yn wneud yw gadael y i fod yn hafal i ae to the mx. Fel arfer, pan ni'n datrys hafaliad differol trefn 1, trwy gwahanu'r newidyn, mae'n datrysiad ni ar y ffurf yma. So ni'n mynd i tybio ar hyn o bryd bydd ateb ni yn edrych rhywbeth debyg i hwn. Felly, yn yr hafaliad differol, mae gyda ni dy dx a d2y dx squared. Felly na nawr differu yr fan hyn. Os dwi'n gwneud hwn, dwi'n mynd i cael a lluosi gyda m e to the mx. Ac yn debyg, dwi'n mynd i cael d2y dx squared bydd am squared e to the mx. Nes nawr, dwi'n mynd i newid y gwerthoedd yma dwi wedi darganfod nôl mewn i'r hafaliad differol. Felly ymnewid y dy dx a d2y dx squared nôl mewn i'r hafaliad differol. A pob tro fi'n gwneud hwn. Os dwi'n gwneud hwn nawr, dwi'n mynd i cael a bach, lluosi a mawr, m wedi sgwario e to the mx. Adio b, lluosi a, lluosi m, e to the mx. Adio c, lluosi a, e to the mx. A mae hwn i gyd yn haflu 0. Nes nawr, os dwi'n ffactorio fan hyn, dwi'n mynd i cael a e to the mx. Yna dwi'n cael am squared plus bm plus c yn haflu 0. Os ni'n meddwl amdano hwn nawr, pe bai a yn gysonyn sydd ddim yn haflu 0, mae'n rhaid fod a e to the mx pob tro yn fwy na 0. Hynny yw, mae'n amhosib i e to the mx neu e to the x i fod yn haflu 0. Ac felly mae'n rhaid fod am squared plus bm plus c yn haflu 0. A ni'n galw hwn yn yr hafaliad ategol, yn Saesneg the auxiliary equation. Ac felly ni'n gallu datrys yr hafaliad yma i ddarganfod gwerthoedd ar gyfer m, a fydd hwn wedyn rhoi datrysiad ar gyfer yr hafaliad differol. Gan ei fod yn quadratig, mae nifer o atebion gwahanol ni'n gallu cael allan ar gyfer yr hafaliad ategol. Ac felly mae'n bwysig bod ni'n gwybod beth mae'r datrysiad yn mynd i edrych fel yn dibynnu ar beth yw gwreiddiau yr hafaliad ategol. Felly newn ni edrych nawr ar enghreifftiau o sut i ddarganfod gwreiddiau gwahanol hafaliad ategol a beth bydd y datrysiad yn edrych fel. Felly yn gyntaf, newn ni edrych ar pan mae'r hafaliad ategol gyda dau gwreiddyn real gwahanol alpha a beta. A pan mae hwn yn digwydd, mae'r datrysiad gyffredinol yn mynd i fod ar ffurf y yw ae to the alpha x plus be to the beta x, lle mae a a b yn rhifau real hefyd. Felly newn ni edrych nawr ar enghraifft o ddatrys un ar y ffurf yma.
Felly darganfyddwch ddatrysiad gyffredinol ar gyfer yr hafaliad differol 2 d2y dx sgwed plus 5 dy dx plus 3y yn haflu 0. Felly peth cyntaf mae angen i wneud pob tro bydd gadael i y fod yn hafal i a to the mx. Yna newn ni differu fe i ddarganfod dy dx a bydd hwn yn haflu a m e to the mx. Ac yna d2y dx sgwed bydd a m wedi sgwario e to the mx. Yna newn ni ymnewid y gwerthoedd yma mewn i'r hafaliad differol. So y dy dx a d2y dx sgwed mewn i'r hafaliad differol. Os ni'n gwneud hwn, ni'n mynd i cael 2 a m wedi sgwario e to the mx, adio 5 a m e to the mx, adio 3a e to the mx, a mae'n mynd i fod yn hafal i 0. Felly nawr dwi'n mynd i ffactorio, so dwi'n mynd i cael a e to the mx tu allan, yna 2m wedi sgwario, adio 5m, adio 3 yn hafal i 0. Ni'n gwybod fan hyn bod a e to the mx yn mynd i fod yn fwy na 0. Ac felly mae'n rhaid fod 2m wedi sgwario plus 5m plus 3 yn hafal i 0. A hwn nawr yw'r hafaliad ategol. So felly dwi nawr yn mynd i ffactorio hwn yn gyntaf, ac yna datrys e. Ac os dwi'n ffactorio fe, dwi'n mynd i cael m adio 1, ac yna 2m adio 3. A mae hwn yn hafal i 0. Ac felly mae m yn mynd i fod yn hafal i minus 1. Mae m hefyd yn mynd i fod yn hafal i minus 3 dros 2. A felly'n gyflym mae'n ei rhoi alpha yw minus 1 a beta yw minus 3 dros 2. Ni'n gwybod bod yr hafaliad yn mynd i cael datrysiad ar y ffurf y yw a e to the alpha x plus b e to the beta x. Newn ni nawr ymwneud mewn alpha a beta, felly'r datrysiad gyffredinol bydd y yw a e to the minus x adio b e to the minus 3 dros 2x, lle mae a b yn gysonyn. Felly dyma yw'r ffurf cyntaf bydd ateb ni ar gyfer yr hafaliad differol yma yn edrych fel. Nesa nawr wnawn ni edrych ar pa mae'r hafaliad ategol gyda 2 gwreiddyn real, ond maen nhw'n ailadrodd. Hynny yw bydd alpha yn dod lan dwywaith. Ac y tro yma, bydd y datrysiad ar y ffurf y yw ax plus b, lle os yw e alpha x, lle mae a a b eto yn rhifau real. Felly fan hyn nawr mae'n gofyn ni ddarganfod datrysiad gyffredinol ar gyfer yr hafaliad differol d2y dx sgwed minus 6 dy dx plus 9y yn haflu 0. Felly y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw eto gadael i y fod yn hafal i a e to the mx. Yna dy dx bydd am e to the mx, ac yna d2y dx sgwed bydd am wedi sgwario e to the mx. Os ni nawr yn ymnewid y dy dx a d2y dx sgwed mewn i'r hafaliad differol.
Os ni'n neud hwn, ni'n mynd i cael am squared e to the mx minus 6 am e to the mx adio 9 a e to the mx yn haflu 0. Os ni'n ffactorio fe, ni'n cael a e to the mx m wedi sgwario minus 6m plus 9 yn haflu 0. Ni'n gallu dweud nawr bod a e to the mx yn mynd i fod yn fwy na 0 sy'n gadael ni gyda'r hafaliad ategol m wedi sgwario minus 6m plus 9 yn haflu 0. Os ni'n ffactorio hwn nawr, ni'n mynd i cael m minus 3 lle os i m minus 3 yn haflu 0 sy'n gadael ni gyda m yw 3 ac m yw 3. Felly na i nodi fan hyn mae alpha yw 3. Ni'n gwybod ar gyfer gwreiddiau sy'n ailadrodd bydd y datrysiad ar y ffurf y yw ax plus b e to the alpha x ac felly fan hyn y bydd ax adio b i pŵer 3x lle mae a b yn gysonion. Nesa nawr ni'n edrych ar pan mae'r hafaliad ategol gyda ddau gwreiddyn dychmygol plus neu minus alpha I. A tro yma fydd y datrysiad ar y ffurf y yw a cos alpha x plus b sin alpha x, lle mae alpha bydd cyfernod y ran dychmygol. Felly fan hyn nawr, mae gyda ni'r enghraifft darganfyddwch datrysiad gyffredinol ar gyfer yr hafaliad differol d2y dx squared plus 16y yw 0. Felly bydd cyntaf ma'n chi'n neud bydd gadael i y fod yn hafalu a e to the mx ac yna dy dx bydd am e to the mx ac yn ola mae gyda ni d2y dx squared yn hafalu am wedi sgwario e to the mx. Nesa nawr nawn ni amnewid y gwerthoedd yma ar gyfer y dy dx a d2y dx squared mewn i'r hafaliad differol. Os ni'n neud hwn, ni'n mynd i cael am wedi sgwario e to the mx plus 16 a e to the mx yn hafalu 0. Ni'n gallu ffactorio fe sy'n gadael ni gyda a e to the mx m wedi sgwario plus 16 yn hafalu 0. Ni'n gwybod fod rhaid i a e to the mx fod yn fwy na 0, felly m wedi sgwario plus 16 yw 0. Dwi'n gallu datrys hwn nawr, felly m wedi sgwario yw minus 16, m bydd ail isradd i minus 16, felly m bydd plus neu minus 4i. Felly fan hyn, alpha bydd cyfernod yr i, sef 4. Ni'n gwybod yn cyffredinol bydd y ar y ffurf a cos alpha x adio b sin alpha x. Ac felly nawr dwi'n amnewid mewn gwerth yr alpha fan hyn. Dwi'n mynd i cael y yw a cos 4x adio b sin 4x. Lle mae a b unwaith eto yn gysonion. Felly dyma yw datrysiad gyffredinol ni ar gyfer y hafaliad differol yma. Yn ola nawr, nawn ni edrych ar pan mae'r hafaliad ategol gyda gwreiddiau cymhlyg o'r fath alpha plus neu minus beta I. A'r tro yma fydd y datrysiad ar ffurf
y equals e to the alpha x, lle os gyda a cos beta x a dio b sin beta x, lle mae a b yn rhifau real. Felly fan hyn nawr mae gyda ni'r hafaliad differol d2y dx squared minus 6 dy dx a dio 34y yn haflu 0. Felly unwaith eto, ni'n ni dechrau off pob cwestiwn fan hyn gan gadael y i fod yn haflu a e to the mx. Os dwi'n differu hwn nawr, dwi'n cael dy dx bydd am e to the mx. A'r ail differiad wedyn bydd d2y dx squared yn hafali a m wedi sgwario e to the mx. Nesa nawr na i ymnewid y gwerthoedd yma ar gyfer y, dy dx a d2y dx squared mewn i'r hafaliad differol sydd gyda ni. Os dwi'n neud hwn, dwi'n mynd i cael am squared e to the mx minus 6 am e to the mx a dio 34 a e to the mx a bydd hwn yn haflu 0. Nesa nawr dwi'n gallu ffactorio hwn. So a e to the mx tu allan. Yna m wedi sgwario minus 6m a dio 34 yn haflu 0. Ni'n gwybod fod a e to the mx yn mynd i fod yn fwy na 0. Ac felly mae'n rhaid fod m wedi sgwario minus 6m a dio 34 yn haflu 0. Ac felly nawr ni angen datrys y gwadratig yma i ddarganfod m. Dwi'n gwybod ei fod yn mynd i fod yn gymlyg, felly ni'n ni ddefnyddio yr ffomula gwadratig i datrys hwn. Felly m bydd minus b plus neu minus ail isradd b wedi sgwario minus 4 lluosi a lluosi c dros 2a. Ac felly fan hyn mae'n bwysig bod ni'n nodi mai a yw 1, b yw minus 6 a c yw 34. Felly os yna i ymnewid rhain mewn nawr, dwi'n mynd i cael m yw minus 6 plus neu minus ail isradd minus 6 wedi sgwario minus 4 lluosi 1 lluosi 34 i gyd wedi rannu gyda 2 lluosi 1. Ond na symleiddio hwnna rhaid ni'n gallu. M yw 6 plus neu minus 36 tynnu 136 rannu gyda 2. Felly m bydd 6 plus neu minus ail isradd minus 100. Gyd wedi rannu gyda 2. Felly m bydd 6 plus neu minus 10 dros 2 sy'n gadael ni gyda m yw 3 plus neu minus 5i. Ac felly fan hyn nawr, mae jyst nodi mae alpha bydd 3 a beta yw 5. Ac felly ni'n gwybod mae y bydd e to the alpha x lluosi a cos beta x a dio b sy'n beta x. Felly ni'n gwybod ar gyfer ein hafaliad ni, mae gyda ni alpha yn haflu 3 a beta yn haflu 5. Felly bydd y trystiad gyffredinol yn haflu y yw alpha i pŵer 3x lluosi a cos 5x a dio b sy'n 5x. A fan hyn nawr ni'n gallu dweud bod a b yn gysonyn. Felly dyma yw'r 4 fath gwahanol o ddatrysiadau ni'n gallu cael ar gyfer y hafaliad differol yma.